Assalamu alaikum, baadiŋo, Fodou Montero Njai Mane. Ala maa sono, Ala kiila, Ala sabo barkoo to. N na ɲiŋ UDP ka Alpha Bah, i be a fo la muŋ ye a te ɲiŋ, Baba Sa Darame. Ate ɲiŋ Baba Darame ka kumoo muŋ fo teŋ, a ka Mandinkalu kaariŋ baa le fo. Fannaa la muŋ be dendiŋ ɲiŋ youth movement na. N ko, Gambia diŋo, moo neŋo kana diyaa i la kumoo la. Niŋ m be tooɲaa fo la ɲoo ye, naafikiyaa, wo maŋ tara jee. Kewo, mama kewo ɲiŋ, i be a fo la muŋ ye Baba Darame, a ye kumoo koyindi le. Duŋ nte Njai Mane ndekke na duŋ sonta. N ko, hadamadiŋo ye loo ka neŋo diyaandi, haa, ɲiŋ Barrow movement, haa, ɲiŋ ye loo le, pour ka UDP ka sembentuyaa. Moo le ye wo kumoo moyi, wo mu tooɲaa, ite la kumoo te ko, kafoo ɲiŋ loota pour ka UDP sembentuyaa. Bari saayiŋ, kafoo ɲiŋ loota pour ka UDP sembentuyaa, UDP la veteran, i la veteran people wolu te a kalama. UDP la Central Committee te a kalama. UDP la députéwo te a kalama. UDP la Executive Committee te a kalama. Saayiŋ, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Tooɲaa loŋ kuwo ti baŋ fo faniyaa loŋ. Niŋ a tara tooɲaa, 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 tooɲaa. I ko, Barrow movement, i ye a loo ɲiŋ ne kamma pour ka UDP sembentuyaa. N ko, Barrow movement, niŋ wo loota, tooɲaa, tooɲaa, jamfaa maŋ tara kuwo to, kalabanteyaa kuwo maŋ tara jee. N ko, UDP la executive ɲanta bo a kalama le. Duŋ UDP la veteran people wolu ɲanta bo la a kalama le. N ko UDP la alifaalu ɲanta bo la a kalama. Bari kiliŋ ti jee muŋ bota a kalama. Niŋ a tara tooɲaa be a kuwo kono. N ko, kafoo ɲiŋ niŋ a tara tooɲaa, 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 i ye muŋ fo, a loota le pour ka UDP sembentuyaa. N ko, APRC nkoolu, i ye muŋ taa ka ke kafu fadima. Ya, kewo, UDP la Central Committee waraŋ i la Executive Committee le ɲanta, Barrow movement, wolu le ɲanta moolu tomboŋ na, alifaalu tomboŋ na, ka ke kafoo ɲaatonkoo. Niŋ a tara tooɲaa be a kuwo kono. Bari tooɲaa ti jee. N ko, Gambia diŋo, nte le be a fo kaŋ le, n ko, jamfaa doroŋ ne be a te ɲiŋ Barrow movement, nte Njai Mane, nte le ye a fo. Jamfaa doroŋ ne be jee. Ya, kewo. Bari m bee ɲaa be tooɲaa la n sinkoo to. Ya, moo doolu hani bii wolu hakkiloo be sukiriŋ. I maŋ tooɲaa je noo, niŋ a tara tooɲaa, tooɲaa. Ite mu moo le ti muŋ ye a loŋ ko i hakkiloo ye fata wo faa le. Kewo. N ko, politikoo felente a ye planoo le soto. Politikoo, a ye strategy le soto, whereby i se moo filindi noo a kono le. Bari moo muŋ ye a loŋ ko a maŋ politikoo fahaamu. Bari moo muŋ ye a loŋ ko a ye politikoo fahaamu, a ye koomalaa ɲaato loŋ. N ko, i te wo filindi noo la politikoo kono. M bee be a kalama le. Bari, nte Njai Mane, a koyita nte ma le ko kafoo ɲiŋ, nte Njai Mane, nte ye a condemn le. Kafoo ɲiŋ nte ye a condemn le. Because kafu le muŋ ye a loŋ ko separation wala fo sabara naŋ. Niŋ muŋ te tooɲaa fo la, i daabuti diŋ suuti. Bari kafoo ɲiŋ lafita faraŋ, UDP le farara teema. M bee be a kalama le. N ko, niŋ a maŋ lafi UDP farara teema, UDP la alifaalu ɲanta bo la kafoo ɲiŋ kalama le. I la meeting, UDP ɲanta bo la a kalama. Bari n ko, meeting ka ke le UDP saatewo faŋo kono, saatewo doolu kono. N ko, UDP la committee muŋ be jee, waraŋ alifaalu muŋ be jee, i buka bo a kalama. Ali ŋa tooɲaa fo, niŋ a tara naafikiyaa te a ko. Bari nte ye wo fo le, n ko, nte Njai Mane te ke la moo joŋ ti, duŋ nte te laa la moo kaŋ faniyaa la kabiriŋ duniyaa fo laakira. Ala la tooɲaa nte moolu faasaa la. Ala maa sono, Ala kiila, Ala saayiboo barakoo. N ko, politikoo fanaŋ ye strategy le soto, wo le ɲiŋ ti ko, i se kuu tabi noo le, waraŋ i ye feeroolu siiti, feeroo muŋ ye a loŋ ko ka finkintewolu filindi. Muŋ ye a loŋ ko finkintewolu, niŋ i ye a moyi politikoo finkintewolu, wo le ɲiŋ ti ko, moo be politikoo kono, bari a maŋ politikoo la, bari ate be a kono, a maŋ a loŋ. I ka a fo le political finkintewolu. Kewo, bari niŋ a tara tooɲaa te, kafoo ɲiŋ tooɲaa te jee de. Tooɲaa te kafoo ɲiŋ kono, kafoo ɲiŋ jamfaa doroŋ ne be jee. Nte Njai Mane nte le ye a fo. Because niŋ jamfaa maŋ tara jee, kewo, UDP la alifaalu ɲanta bo la a kalama le. N ko, i ka taa meeting na saatewo doolu to. UDP la ɲaatonkoolu le be siiriŋ wo to, ɲanta wolu contact la, ka a fo m bi naa meeting na ɲiŋ saatee, ali la saatewo to bii. Bari ya, kewo. N ko, a kafoo ɲiŋ faŋo baruumaalu bee, niŋ i ye a juubee, a bee APRC. Jamfaa le dadaata. Woto, wo ye a yitandi ko jamfaa dadaata UDP kamma ka UDP fara sii dulaa fula. Bari niŋ wo nte, n ko, moo la nendiyaa, wo kana ali tinna ali ye laa a la. N ko moo la kumoo diyaandoo, wo kana tinna le ala. Politikoo, i ka duu majuubee, i la santoo juubee, i ka a loŋ ne muŋ be taama kaŋ. Bari niŋ wo teŋ kuu te jee, ntelu te muŋ kalama, a bee naafikiyaa doroŋ, a bee kalabantiyaa doroŋ ne be a kooma, nte Njai Manneh nte le ye a fo. Bari niŋ wo teŋ a masiiboo warata. Bari a koyita nte ma le ko billaahi wallaahi tallaahi, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i feere jawoo de daa UDP kamma, ka taa ate party leader, the secretary general of UDP, Lawyer Ousainou Mukunda Darboe. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i ko i be jamfaa de daa a kamma, billaahi wallaahi tallaahi, i be faa la, i be duŋ na jahannaba, nte Njai Manneh nte le ye a fo. A koyita. Welcome to From Gambia Channel. Welcome to From Gambia Channel. Subscribe for more news. Subscribe for more news. Ala maa sooneyaa, Ala kiidaa na saba, bari niŋ wo teŋ masiiboo be keeriŋ na. Yaa, kew. Ate ɲiŋ party leader, the secretary general of UDP, Lawyer Ousainou Mukunda Darboe, Mama Kew. N ko, kabiriŋ i be a tomboŋ na ka a taa party leaderyaa la, a be Amerika bankoo le kaŋ. N ko, kabiriŋ a futata a ye kuma fula, a ye dente wo la Gambia bankoo kaŋ. Bari feŋ wo feŋ maŋ laa ali la, i ye UDP la veteran ɲaatonkoolu i ye i ɲininkaa, waraŋ UDP la executive, waraŋ i la central committee i ye i ɲininkaa. A fo i ye ko Njai Manneh ye kumoo muŋ fo, tooɲaa le mu fo tooɲaa, i be a fo la Njai Manneh ye muŋ fo, kiliŋ te jee muŋ mu fanaŋ. A ko, wo kuma fuloo, a ko ate party leader, the secretary general of UDP, Lawyer Ousainou Mukunda Darboe, Mama Kew ɲiŋ. A ko, a le n tomboŋ ɲaatonkayaa la, bari m maŋ haaɲi de, moo jootewo le nte. A ye wo kumoo fo, a ko fulanjaŋo, n na kalaa, n ka dookuwo ke wo le la. Bari niŋ a diyaata Ala niŋ kiilaa, UDP, n te jamfaa ke la duŋ moo te, duŋ, n te jamfaa ke la UDP la. Duŋ UDP m be a defense la from ground up to the planet Mars. A ko, bari n na kalaa, a soobeyaata duwaayinooroo ti. Ate ɲiŋ party leader niŋ secretary general, a ye ɲiŋ kumoo fo. Duŋ moo ye n na ɲiŋ kumakaŋo soso, i ye a ɲininkaa, a be a fo la Mamariwo ye muŋ fo, kiliŋ te jee muŋ mu faniyaa ti. Bari niŋ wo teŋ naafikiyaa doroŋ ne baa. N ko, m bee be a kalama le Gambia bankoo kaŋ. N ko, party leader, the secretary general of UDP, a loota le kabiriŋ 96 i be a tomboŋ na, a ko, a te ke la moo ti muŋ ye a loŋ ko a be UDP jamfaa la, a te ke la moo ti muŋ ye a loŋ ko a be banku diŋolu jamfaa la. A ye wo kumoo fo le. N ko, m be m buloo leki leki la moo le de. Ate ɲiŋ party leader, the secretary general of UDP, i be a fo la muŋ ye, Lawyer Ousainou Mukunda Darboe, Mama Kew. Feŋ wo feŋ ye a la dookuwo ke a bulu, feŋ wo feŋ ye a la dookuwo samba, i ye a tara dendi a bulu, wallaahi Ala be i joo la jahannaba la. A maŋ suŋ feŋ ne fo fankuŋ kiliŋ nafaa. I niŋ Gambia diŋo diŋ te be na wo la, niŋ a diyaata Ala niŋ kiilaa. N ko, nendiyaa buka moo samba, nendiyaa, moolu miŋ te wo moyi la, nendiyaa moolu te wo taa la Gambia bankoo kaŋ koteŋ, niŋ a diyaata Ala niŋ kiilaa ye. Ate youth movement, n ko, niŋ i ye a je duniyaa maŋ soo a la, because kuu jamaa le ka tara a kooma. Kalabanteyaa ka tara jee le. Ka bankoo la naafuloo kasaroo ka tara jee le. Luwaa soosoobaliyaa bee ka tara a kono le. Sembe kuwolu ka tara jee le. Hadaaɲoti kuwolu ka tara jee le. Kalabanteyaa kuwolu bee ka tara a kooma le. Bii niŋ karambaloolu naata i ko i be oppose la, moolu te soŋ na wo la Gambia bankoo kaŋ. Duŋ feŋ wo feŋ daa dunta kalabanteyaa to, miite be ke la le fo duniyaa bee ye a kalamuta, niŋ a diyaata Ala niŋ kiilaa ye. Because Gambia diŋolu pareeta le. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i be kalabanteyaa samba naŋ Gambia, waraŋ ko i be Gambia diŋ kumbandi la, moolu te soŋ na wo la. Ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, m bee be a kalama le. Ala maa sooneyaa la, bari niŋ wo teŋ masiiboo ye Gambia soto. Yaa, kew. Kana loo jaŋ na haa, n lafita UDP le sembentuyaa la, n lafita UDP. N ko, ite be UDP sembentuyaa la kafoo kono ɲaadii le? Kafoo muŋ ye a loŋ ko ali ye a loo, ali ka taa UDP, ali ka taa saatewo to meeting na UDP, wo saatewo faŋ kono UDP la moolu muŋ bi jee, i te a kalama. Est-ce que tooɲaa le be wo kuwo kono baŋ, niŋ a tara naafikiyaa te jee, aniŋ jamfaa? M bee be a kalama. N ko, jamfaa muŋ dedaata, nte le bota a kalama, a maŋ ke saayiŋ kuu ti. Nte le be a kuwo kalama, a maŋ ke saayiŋ kuu ti. Bari niŋ a diyaata Ala niŋ kiilaa ye, wallaahi, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i daa dunta kalabanteyaa to, a te ke la ite ɲaa la, a te ke la ite ɲaa la. Because a ko ite nte ma le ko, n na sirifoolu niŋ n na mooroolu, i ye kalaa sika le kabiriŋ saayiŋ. Feŋ wo feŋ dunta jamfaa kono, ko i be Gambia bankoo le jamfaa la, ko i be UDP le jamfaa la. Billaahi, wallaahi, tallaahi. I ko i be UDP le farata fulaa ti. Ate, a siimaata ite tarata i ɲaa la, niŋ a diyaata Ala niŋ kiilaa ye. Ala maa sooneyaa, Ala kiilaa, Ala saayiŋ, bari masiiboo ye Gambia bankoo soto. A maŋ suŋ feŋ ne fo fankuŋ kiliŋ nafaa. Aniŋ bankoo la, ka bankoo la rankeesoo taa ka a kasaara. Moo niŋ moo te be na wo la Gambia bankoo kaŋ, niŋ a diyaata Ala niŋ kiilaa ye. Because a ko, kuwo muŋ bee be kutu kaŋ, ntelu ɲaa ye n je le, a maŋ ke saayiŋ kuu ti. Kabiriŋ kuwo be plan kaŋ ntelu ɲaa. N ko, ate ɲiŋ partiyo ɲiŋ, ate ɲiŋ youth movement kono, n ko, a la ɲaatonkoo bee a bee APRC. Nte Njai Manneh nte la. UDP n ko kiliŋ, hani kiliŋ te jee. Saayiŋ wolu moolu ka naa loo haa, ɲaaloo le pour ka UDP sembentuyaa. Saayiŋ pour ka UDP sembentuyaa, ate maŋ UDP moolu taa ke ɲaato jee fo APRC nkoolu. Est-ce que lanna kuwo le be wo to? Kiliŋ te jee muŋ mu tooɲaa ti, a bee faniyaa. Nte Njai Manneh nte le ye a fo. Ala maŋ sonoyaa a la kiilaa niŋ a la sahaaboo. UDP nkoolu, kabiriŋ ko i ne fo kaatu n ka taa bula Gambia ye banta. Ali bee si a kalamuta ko janfaa le be keriŋ. Ali bee si loo, ali moo fula siwuna ka UDP faasaa. Ka ɲiŋ party leader the secretary general ka a faasaa. N bee be a kalama. N ko, depiteelu ko i te a kalama. Executive ko i te a kalama, central ko i te a kalama. Veteran, wolu fanaŋ ko i te a kalama. Est-ce que kalabanteeyaa le maŋ tara kooma baŋ? Kalabanteeyaa doroŋ ne bi jee. N bee be a kalama. Wo maarii ka taa loo ka a fo haa, a dunta jee le, i ka a mara ite le baamaa niŋ faamaa taa mu feŋ ketaroo duŋ, feŋ ketaroo duŋ, His Excellency the President, Gambia bankoo la ɲaatonka koyi. I ka a mara ite le taa mu, ite le ye a bula i la jiifoo kono. Kewo, a ɲa tooɲaa fo ɲoo, niŋ moo maŋ tooɲaa fo, i be faniyaa le fo la. Ala tallaa duŋ ko faniyaa be daa wo daa, hadamadiŋo ye bori a ma, siko toujours misidemoo. A ɲa tooɲaa fo, niŋ a te tooɲaa, m be tooɲaa fo la ɲoo. Woto ala baraka baake, m baadiŋo Footu Momoŋ Talaŋ Njaay.